Lentsweng la Modimo le sa etseng diphoso. Modimo o beile lentswe la ona hoseng hona sebakeng sa rona lengolong la bobedi la 2Timothea kgaolo ya 4 mme re bala ho tloha temaneng ya botshelela le tse latelang. Mme ke kopa tshwarelo ka moo le beilweng ka teng mane. Re tla qala temaneng ya botshelela. Second letter of Timothy, chapter 4 from verse 6 is the scripture reading for this morning. Timothea wa bobedi kgaolo ya 4 me tla qala ho bala ho tloha temaneng ya botshelela eseng ya borobong. Second Timothy chapter 4 from verse 6. Lentswe la hao bobedi kgaolo ya 4 ho tloha ka temana ya botshelela. Hobane ha e le nna ke se ke tla etswa sehlabelo, mme nako ya ho falla ha ka e se le haufi. Ke lwanne ntwa e molemo, ke mathile ka qeta sebaka, ke bolokile tumelo.
ho setseng e se lo amohela moqhaka wa ho loka o ke o behetsweng, o Morena moahlodi ya lokileng a tlang ho nneha ona ka letsatsi lela, e se nna fela le bohle ba ratileng ho tla ha hae. A kofa ho tla ho nna ka pele hobane Demase o ntahlile ka ho rata lefatshe la jwale, mme o ile Thessalonika, Crescens o ile Galatia, Tite o ile Dalmatia, Luka o ho nna Anotsi, o ntlele le Mareka o mo tlise hobane o molemo ho nna tshebetsong ya lentswe. Tikike yena ke mo rometse Efese, o ntlele le kobo yeo ke isileng Troas le Karpuse, le tsona dibuka haholo dipampiri tsa matlalo. Alexandere setei sa koporo o nkentse hampe haholoholo. Morena o tla busetsa ho yena ho lekanang mesebetsi ya hae. O iponele bakeng sa hae hobane o lwatshintse ditaba tsa rona ka matla. Mohlaki ikarabellang ka lapeng lekgotla ha wa ka haeba motho ya nkemelang, empa ba ne ba ntahle bohle. Modimo o seke wa ba beha molato wa ho, empa Morena a nkemela mme a nkenya matla, hore polelo ya efangedi ya hae e phethehe ka nna, mme ditjhaba tsohle di utlwe. Mme ke namoletswe molomong wa tau, mme Morena o tla nne a nnamolele mesebetsing yohle e mebe, mme o tla mpolokela ho kena mmusong wa hae o lehodimong. Ho yena e be kganya ka ho sa feleng. Amen. Bahanini bantusa batamai EMELA. When the Lord stood by you. Molaetsa wa rona hoseng hona o etsa re hlakele hore motho a ka o phoqa o mo tshepile. Bophelong ha o swabiswa ke motho o mo tshepile, pelo ya hao e se ke ya imelwa le ho utlwa bohloko, hobane ke seo motho a leng sona. Haholo ha motho a o phoqa o sa lebella, e ba o tlala kgalefo e kopaneng le maswabi le kutlo bohloko. Haholo ha seo se etswa ke motho eo o neng o sa lebella hore a ka o etsa sona. Ka hara bophelo o fihla nako ya hore o tlamehe ho dumela hore Morena o tla o emela, mme a o kenye matla. Ho yena e tla ba kganya ka ho sa feleng. Palo ya lentswe kajeno e qala ka nako eo Paulosi a iphumanang a setse a le mong, a wele moyeng. Mme lentswe la Modimo le phakisa hore hopotsa hore le ba tlileng pele ho rona ba ile ba iphumana boemong bona ba ho phoqwa ke batho
jwalo ka Abrahama, Jobo, Dafita le ba bang. Ena ke nako eo Paulosi a mekamekanang le ntwa e ka hare ho yena, the inner battle. Re kopana le Paulosi ya bodutung le ho phoqwa ke batho. Ha ipate hore batho ba mo entse hampe. Ha ipate hore batho ba mo tlwetse, ba mo lebetse. Ena ke karolo eo a buang ka botebo ba pelo e utlwileng bohloko ke nakong e tshwanang le ena eo lentswe la Modimo le fetohang setlhare sa rona. Ke yona nako ena e ba lentswe la Modimo le bua seo re batlang ho se utlwa. Ha re ikutlwa re le tlasa tlhaselo ke tsa bophelo, tseo bophelo bo di lahlelang ho rona, re ditufetse ka tse etsahalang ka thoko ho rona. E ka bophelo ha bo re sebetse hantle, ana ha se maemo ao re tshwanelang ho a dumella ho re bipetsa ka hara bophelo re sa itwanele. Ha re a tshwanela ho iphetola mahlatsipa a maemo ao re leng ka hara ona. We don't have to become victims of the circumstances. Hobane hona le a re emelang. Me Paulosi ha maemo a le jwalo o bua mantswe ana a reng empa morena a nkemela mme a nkenya matla hore polelo ya evangeli ya hae e phethehe ka nna mme ditjhaba tsohle di utlwe mme ke namoletse molomong wa taba. Ona ke Modimo o emang le rona tlasa maemo ohle, le ha o ka ba le fifi ha kae morena o ema le rona. Le ha ba mo tlohetse, le ha ba mo lebetse, le ha ikutlwa e ka o mong, Paulosi o ntse a totobatsa kananelo le tsebo tsa hore mpa morena a nkemela. Sena o se bua ka boitshepo e seng ka boikgantsho. Le ha maemo a hae a sa fetoha, le ha ba neng ba mo tlohetse ba isoka ba mo phallela, empa Paulosi o sheba dintho ka leihlo le sa tshwaneng le la pele. O bona morena ka hara matshwenyeho a hae. Within the storm there is a view of God himself. Me o ikgantsha ka morena eo le ha maemo a bonahala le lerotho a ntseng a mo emela. Ho le ha le ka hara ditlamo tsa sele ena ya tjhankana, Paulosi o ntse a re ho yena kganya ebe ho yena ka o sa feleng. Pejana ho mona mo re balang teng, mo re qadileng teng, re mo utlwa a bua le Timothea mme a re ho yena ke lwanne ntwa e molemo. Ke mathile ka qeta sebaka, ke bolokile tumelo ena a se ntwa fela yeo Paulosi a buang ka yona, empa ke ntwa e molemo. Ka hare ho yona ho na le seo a se kgolang. Motho e mong a be a re ho ne ho hlokahala ho ilwana, it was worth fighting. Hobane maqeba a yona ha ya ba a lefela. Dinnete tsa bophelo ke hore bophelo bo ka se o hlokafalle ka dinako tsohle. Yes, life will never be fair to you. Paulosi o re kopanang le yena mona ke Paulosi ya ka hara tjhankana ya Roma. Ena ke tlhalosetso yeo re e fumanang ka molomo wa Luka pheletsong ya buka ya diketso, mofuta wa tjhankana o Paulosi a neng a le ka hara ona ke ona o re ka reng ke ntlwana tshwana, moo le lefifi, moo motho a sa natefelweng ke letho, moo a leng confined to the space se senyane seo a leng ka hara sona. Hobane ha bone letho, ha nkga o nkga fela seputa ka hare ho ona, ha dudisehe jwalo fela ka bolella Timothea hore nako ya ho falla haka e se le haufi. Sena ke seo Paulosi a se bonelang
haufi haholo. Pheletso ya leeto la hae ena ke tsela yeo a lokisang kelello le maikutlo hore di amohele hore ho hole mo ke tswang teng ho haufi mo ke yang teng. Maemo ana ao ekang re ntshintsha bophelo a re fihlela le rona ha bophelo bo eba thata, mathata a tloha manola hodimo eba ho a rothofala ka pela bophelo ba hao, eba dintho di a o thatafalla. Yena motho enwa eo ha o mo hloka o iphumane le yena ya o swabisang, eba ke yena ya o behang maemong ao leng ho ona ka dinako tse ding. Re batla re be tlasa maemo ana hobane fela re mametse seo Modimo a re bolelletseng sona. Jesu ya romeletsweng ke Modimo o tla re shwela dibe. O qetela ekwa ke motho ya neng a le pela hae, mme sena se mo isa tlhagisong. Paulos le yena o ne a etsa seo. Modimo o mo rommeng hore a se etse, empa ke mona o iphumana le ka hara teronko e lefifi, a le mong a sena mangweng. Tsena ke dinnete tsa bophelo. Ha bo thatafalla bophelo ba o thatafalla, mme ha bo qenehele. Paulosi o bodutung o hloka motswalle ya mo tshedisang, ke ka ho temaneng ya borobomo re badileng a reng ho Timothea a kofa ho tla ho nna ka pele bomme le bontate. Ya fihla nako eo mo o tla ikutlwa hore o hloka motswalle ka hara bophelo ba hao, empa ha o le ka hara teronko le ha o ka batla motswalle enwa o keke wa mo fumana. Sena se o bolaisa bodutu le tlholohelo ya motswalle wa hao. Tsena ke tronko tseo bophelo bo re lahlelang ka hara tsona, e ka ba ka lebaka la lefu leo tantieletseng, leo tshwereng, leo kokonang, leo jang. E ka ba maemo a lenyalo le lapeng leo phelang ho lona, ho shwellwa ke molekane kapa ngwana kapa eo mo ratang. Modimo o re entse hore re be mmoho jwalo ka batho, ha etsetsa motho hore e be sehlekehleke a phele a le mong. Empa bothata ke hore re le batho di a fihla dinako tseo ka tsona re dihanang, re phokanang. Ha nako tse jwalo di fihla, eba Modimo wa rona o a re emela. Ha lefatshe le re apoha, ha metswalle e re tswa, ha re iphumana re le metwaitwai, re eme re le bang, eba nako ya hore Modimo a re emele, a re kenye matla. Ha hore polelo ya efangedi ya hae e tswe melomong ya rona, e phethale ho ya mo e lokelang hore e ye teng, mme ditjhaba di utlwe, re manollwe, re fumane a re ntsha ka hara molomo wa tau. Paulosi o bile le metswalle e mengata tseleng ya efangedi. A ba re o ba Filipi kgaolo ya bobedi temana 25 o botsa Epafrodite ngwanabo motlatsi wa hae mosebetsing lehlabanong. Mpa ke bona batho bana ba o nakong ena yeo a ba hlokang ka yona ba le nsiyo ho yena nakong ya hao ya mathata. Ha ditsietsi di o dikile, ke yona nako eo ba o neng o ba tshepile hore ba ka ba mo sebakeng sa hao. O tla fumana ba tshwarane le mabaka, ba tla o bolella ka mokgwa ba tshwereng ke mabaka a bona, ba le maphatephate, ba sena nako sebakeng sa hao. Temana 10 Paulosi o re hobane Dimase o ntahlile ke o rata lefatshe la jwale. Mohlomong itse ha nka mohala wa hae a re o letsetsa Dimase a fumana the call or the number you have called is not available. Yana romela molaetsa a mo blue ticka a lebeletse hore o tla kgutlela ho yena, a se ke a kgutla. Ke motho mme o ile Thessalonika, Crescense o ile Galatia. Utlwisisa Paulosi batho ba na le mabaka a bona. Tite o Dalmatia
e mong le mong wa metswalle ena hae ho na le moo ba ileng teng, ba na le mabaka ana kaofela a o setle ho yena, ba lebetse seo Paulosi a ba etseditseng sona, ba bang ba bona ba lebetse hore ba moo ba leng teng ka lebaka la motlotsuo ena wa Modimo, ba seo ba leng sona kajeno ka lebaka la mekutu eo Paulosi a entseng bophelong ya fihla nako eo ka yona o lokelang ho amohela hore o mong ha o ya emeng le wena, empa seo kgothatsang maemong a jwalo ke hore empa morena a nkemela. When the Lord stood by you, le motho a ka tloha ho wena, that gap o keke wa ikutlwa kapa wa utlwa. Basebetsi mmoho le bona ba ka o tlohela le palapaleng, bo Demase bao a ileng kereke ya morena Jesu le bona ba tloha ho wena hobane ba nkilwe ke lefatshe la jwale. Mantswe ana Paulosi a paka kutlwa bohloko ka hare ho ona hore yena Demase eno ya tsibileng melemo ya ka kajeno o nkilwe ke tsa lefatshe, o lebetse mo nna le yena re tswang teng. Ebe ba bakae batho ba tswileng ka hara bophelo ba hao diphama ka mora melemo yeo e entseng kajeno o ka hara mathata, o kenya ka hara dikoloto, bona ba kene lefatshe ba enjoya ho monate kajeno ka hara maima a o iphumanang o le ka hara ona, le ho tlaba o fumana hore ha ona seo lokelang hore o iphumane e ba tharollo ka hara bophelo. Empa e re ke o jwetse maemong a jwalo, maemong a o iphumanang o le ka hara ona a o lahlehelwang ke tshepo, empa morena a nkemela. Sena ke seo Jesu a tobanang le sona ka Judas wa Moeki, motswalle wa hae ya neng a mo tshepile, a le haufi le yena ho feta mohlomong le barutiwa ba hae, ya neng a ja le yena sejaneng se le seng, ya e ba yena ya mo ekang. Bohloko ba Paulosi ka Dimase ke taba ena ya ho tlohellwa bomme le bontate. Ha e ba e teng ntho e bohloko ke ena ya ho tlohellwa, botsa molekane ya neng a rata motho, botsa kgarebe kapa mohlankana ya nkileng pelo ya hae a e fa motho e mong a mo rata tlasa maemo a ditsietsi le a ho thaba. Botsa mme ya ileng a hodisa ngwana e re qetellong a mo furalle, a mo tlohelle, a mo siya le jwalo. Botsa ngwana ya silweng ke mmae ya neng a mo rata e sa le lesea, ho siya lebadi le sa tlo fola ha bonolo mothong eo. Se neng se tlisa bohloko bo fetisisang ke hore Dimase yena eno ya mo tlohetseng o ile tahlehong hobane o mathile ka mora dintho tsa lefatshe. Sena ke seboko se luang ke batswadi ba bangata bao bana ba bona ba seng ba le siyo ka lebaka la ho nkuwa ke dintho tsa lefatshe. Ditulo tsa bona ka hara kereke di setse fela. Paulosi o boemong bo hlokolosi haholo bo ho bona, sera se batlang ho mo lematsa, mme o hloka motho ya emang pela hae, motho ya tla sireletsa mokokotlo wa hae, ya mo tshepang. Batho ba bileng ka hara tronko ba tla o bolella hore ka hara tronko ke mo hlokang motswalle teng, e se motswalle fela empa yo mo tshepang, hobane o ka nna wa lematswa o robetse bosiu. Temana 14 bona ke boemo bo Paulosi a bo hlalosang hantle ha re Alexandere. Setei sa koporo o nkentse hampe haholoholo ke maikutlo a Paulosi hore ke Alexandera ena wa setei sa koporo ya ileng a ritela momori kgahlanong le yena hore batho ba batle ho mmolaya, a mo tlosa bohloko ebile ba tlo ba le maemo a hona o tla utlwisa bohloko ke motho ya sa tsebeng le hore o utlwisa bohloko ke ditlhaselo tsena tse etsang Paulosi a ikutlwe a fela a hloka Timothea a eme pela hae ho a bileng a re a kofa ho tla ho nna ka pele. Bana ke batho diphama bao Modimo o ba sebedisang ka hara bophelo ba rona e le dithonolofatso ho re tlisetsa
thabo ka hara tlhonamo ho re tshedisa ka hara kutlobohloko. Sena Paulosi o ne a se utlwisisa hantle, ke ka hoo a re lengolong la bobedi la Bakorinthe kgaolo ya bosupa temana botshelela empa Modimo o tshedisang ba boikokobetsong o re tshedise ka ho fihla ha tite. O kgothaletsa Timothea hore a phakise ho tla, ebile wa mo hopotsa hore Luka o nna inotshi. Luka ke ena fela eo ke mmonang ka hara bophelo ba hae le ba maphatephate, empa ke kgona ho bona le mohala wa ka wa ho araba o etsa boipiletso ho Timothea o re a tle le mareka. Temaneng ya 11 o ntlele le mareka o mo tlise, hobane o molemo ho nna tshebetsong ya lentswe. Le ha Paulosi le mareka ba bile mo ba sa utlwaneng teng, sena se a ka sa etsa Paulosi a se ke a mo tshwarela a mo etse sera. O fumana sebaka ka hara pelo ya hae ho leballa dintho tseo a mo entseng tsona. Bodutu bo Paulosi a leng ka hara bona o bo toboketsa. Temaneng ya 16 mohla ke ikarabellang ka lapeng lekgotla, ha wa ka wa ba le motho diphama, ho ne ho sena motho, ke ne ke eme ke le mong, empa ba ne ba ntahle bohle. Mamela mantswe a hae o re Modimo o ske wa beha molato wa ho. Lena ke kgetlo la pele a tla kgotla ka diqoso tsena tse mmeileng ka hara tjhankana ka jeno. Ena e ne le nako e mahlonoko haholo ho yena, eo ya mphera ya Romaniro a neng a tletse moya wa boiphetetso ho mang le mang ya ba le kgahlanong le diqeto tsa hae, a neng a fedisa bophelo ba hae ka ho mo fenetha. Ke ka hoo ho neng ho se mokreste ya batlang ho ba kgahlanong le yena. Ba teng boniro bao e reng ha ba buile batho ba tshabe ho tsitsinyeha, hobane ba tshaba hore ba tla hlokofatswa, ba itete difuba tsa ho emela nnete. Bohle ba mo katohile, bohloko ba sena re bo bala mantsweng a temana 17 ha re empa Morena a nkemela mme a nkenya matla. Sena se bontsha tshepo yeo a neng a ena le yona ho Morena, ya ba ya ka ho phetha mantswe a Jobo ka nako ya neng a le dieteng tse tshwanang le tsa hae. O re ho bona ha ya mmeleng tate ba ka ntahla, Jehova o tla nthola. Ho sutha motho pela hao ha o bolele letho diphama, le haeba o ne a nahana hore ke ena ya emisitseng bophelo ba hao, ke ena ya o hemisang, ke ena ya etsang hore o je, ke ena ya etsang hore o balele hore o tsohe. Motho a ka sutha pela hao hore fela a leke ho bontsha lefatshe hore ka yena o keke wa ema. Paulosi wa re hopotsa hore ha re lahlehelwa ke tshepo ha bophelo bo re sulafalla, hobane motho a suthile ka hara bophelo ba hao, empa Morena o tla o emela mme o tla o kenya matla. Ra ikamohela hore re hula ha boima, re ikutlwela bohloko bophelo bo se bonolo jwalo ka pele, empa re ske ra emisa ho phela, hobane fela motho enwa a tswile ka hara bophelo ba hao. Ema ka maoto ngwana mme, le ha o ka ba thata, sekobotetse hlooho, phamisa mahetla, hobane le ha maemo a ka ba bosula ka hara bophelo ba hao, empa Morena o tla o emela, o tla o kenya matla a o a hlokang hona ho hara lefella la bophelo. Morena a nkemela hona moo hara tebetebe ya mathata. Morena a nkemela ho baheberu kgaolo 13 temana bohlano. Nkeke ka o tlwela, nkeke ka o lahla, le ha botsho ba bophelo bo ka o apesa, wa qetwa ke bodutu ba bophelo ba o leng ka hara bona. Morena o tla o emela botsho ha bo sa taba teng ka jeno, hosane kapa ka moso, hobane Deuteronoma kgaolo ya 30 motsong mong temana botshelela yena o re iphe matla mme le tie dipelo tse setshabeng mme le seke la tshoha, hobane Jehova Modimo wa hao ke yena ya tsamayang le wena, a keke a o tlohela, a keke a o lahla. Haeba o tsamaya ka hara maemo a bophelo a o hlobaeditseng, o lekile ho kopa thuso, mamati a ntse a kwaleha fela ka pela hao, o ikutlwa eka wa nyahama, wa tetebela, o eme makgotleng a dinyewe, ka hara makgotla a lelapa mo o qoswang teng, ka hara kereke mo o qoswang teng, mosebetsing mo o qoswang teng, o eme o le mong,
o mo toitoi ha o mong morena o emetse hona rantwaena ya bophelo ye o hlakanang le yona e re le wena le ha ba neng ba nthusa ba tsamaile empa wena morena lala ho nna wena morena nkemele mme o nkenye matla. And that is why he said, may this not be held against anyone. When we see that we are taken care of by the Lord himself, we have make peace. We can cope without those people. We are fine without them because the Lord is with us. The Lord is my shepherd. I lack nothing. No human being, no relationship, no problem, no circumstances can ruin your life because the Lord stands by you. Paulo see, or he will deliver you from every evil deal. Mudimo arona, ki mudimo o eman lerona, regardless of the circumstances. Paul went on to say that the Lord strengthened me, so that through me the message might reach and proclaimed to the people who are Gentiles. I think Paul boldly proclaimed Jesus as the Savior of the world right there in that Roman court of law. God gave him strength to do that. He's rejoicing because the Lord stood by him. So I was rescued from the lion's den, from the lion's mouth. Paul may have thought he would immediately be executed, but he was given some kind to reprieve from the situation. At his first hearing, instead of bemoaning his trial and imprisonment, he is declaring, the Lord will deliver me. In verse 18, or the Lord will rescue me from every evil deed and bring me safely into the heaven's kingdom. Paul was convinced that nothing could ultimately harm him, no matter the situation. Paul was not fooled. He did not think he was immune to physical harm from another human being, but he knew even that was victory for a Christian. Then Paul breaks out in worship, or to him be the glory forever and ever. Amen. Paul had no home, few clothes, very few loyal friends, and death was coming soon. Yet he said, to him be the glory forever and ever. Sekadumela tseo batho ba o entseng tsona le tseo ba ntseng ba o etsa tsona ho nyamisa ka ra bophelo bona empa phakisa ho bona le ho elellwa boteng ba modimo bomme le bontate bothata ba rona ke hore when people do as they like ka rona re a foufala ha re bone le modimo o emeng le rona. Morena o emetse ha ra mokgathala ona o tliswang ke maemo a o iphumanang o le ka rona. Morena o tla o kenya matla qetellang polelo ya evangeli ya hae e tla phethela batho ba bang le o so thotse jalo ka morutisi manamana tla nne re utlwe diqi tsa hao di tla ka morao hore Jesu e santsane le morena while you glorify God. Ba neng ba sa tsebe modimo ba tla tseba ka mathata a hao hore e santsane le morena. Ba neng ba sa dumele e tla re ha ba o sheba ho pudufaleng ha hao ha o ntse o itlhotlhora ba re yes, the Lord exists. Ka lebaka la hao ba tla qala ho dumela ho modimo empa morena a nkemela a se ke a nkemela fela empa a ba nkenya matla maobane ka jeno le ka hosane diphama ha e dule le morena.